Ma kohtasin hiljuti ühel haridusmessil inseneeritudengit Taanist, kellega me vestlesime siis oma taustast, haridusvalikutest ja ka tema ütles, et ta soovis õppida õpetajaks. Aga ta rääkis, et ta leidis ennast mõtteotsast, et ta on 12 aastat käinud koolis, siis õpetajaks õppimisel oleks ta veel 5 aastat kõrgkoolis, mille lõptulemusena veedaks ta ligi 50 aastat jällegi koolis. Et see mõte oli tema jaoks hirmutav, see tundus piirav ja seda kõike kuulates ma tunnistan, et mind valdas samal ajal äratundmisrõõm ja kurbus. Kui mina gümnaasiumi lõpetasin, oli ka minu esimene mõte või kutsumus oli õpetajamet, kuhu ma ka kandideerisin. Aga see sama hirm jääda lõksu koolisüsteemi. See pani kandideerima ka mujale ja lõpetasin ka mina siis inseneeris hoopis. Täna saan öelda, et õnneks ikkagi esimese aastaga seal sai selgeks, et targem on usaldada kõhutunnet, sest vahetsin ikkagi eriala. Küll aga ma ei kahetse mitte grammigi, et ma proovisin selle teise tee ära, sest see oli see, mis oli vajalik mulle, et saada see kindlus, et võib-olla see lõksu jäämise oht ei olegi nii suur või et see hirm ei pea nii suur olema selle osas. Tänaseks olengi ma siis haridusmaastikul töötanud, tegutsenud väga erinevates rollides, nagu mainiti, õpetajana ja õppejõuna, puutunud kokku erinevate haridusstartupidega, töötanud haridusametnikuna, eraõpetajana, mitte formaalhariduses veel noorsotöötajana, juhendaja ja mentorina. Need erinevad rollid annavad mulle ühelt poolt võimaluse täna rääkida teile haridussüsteemist tervikuna või laiemalt. Ja samas ei ole ma ühtegi rolli veel liialt kaua ennast pühendanud, et kuidagi jääks ühe mätta otsa kinni. Küll aga, kuna me teame, et õpetajate puudus on üks võtmeprobleeme juba pikka aega Eesti koolides, siis lubage ma siiski fookuse selles süsteemis. Täna võtan õpetajaametile. Kui 4 aastat tagasi võtsin ma osa Paide arvamusfestivalil arutelu ringist, mille fookuses oli õpetajate järelkasv, siis lõpetuseks küsiti meil, et mis saab Eesti haridusest, kui midagi ei muutu. Teiste vastajate vastused olid üllatavalt optimistlikud, et noh, on ju positiivseid trende ja näiteid ja et vast ikka laheneb. Mina tookord vastasin, et 10 aasta pärast, kui me tuleksime tagasi ja ei ole muutunud trendid ja olukord laiemalt, et ma ei usu, et me üldse saame siis edasi minna ilma, et me seal koha peal nüüd ja kohe teeks mingisugused suuremad selged muudatused. Sellest 10 aastast on nüüd mööda saamas kohe varsti juba pool ja ma pean tunnistama, et ma kahjuks ei näe liialt suuri muutusi. Ikka me räägime samu asju, samu muresid. Muidugi on samme õiges suunas, on kasvanud huvi õpetajakoolituse vastu, on tõusnud õpetajate palgad ja näited on kindlasti veel, aga suures pildis probleemi lahendamiseni ma ütleks, et sinna veel pikk tee minna. Siin ma jõuan siis oma tänase kõne ühe võtmekohani, üritades siis pakkuda omalt poolt mingit abi või lahendust. Ja lahendusena ma näen rohkem paindlikumat süsteemi õpetajale koolisüsteemi näol. Mida ma sellel mõtlen? Seda sama, et kui keegi tunneb huvi selle ameti vastu, esimene mõte ei tohiks olla see, et oota, aga siis ma lähen sinna tööle ja siis ma sinna jään. Et kuidagi, no, see ei lähe kokku üldiste tänaste trendidega. Ega ei tohiks olla see põhjus, miks meil inimesed jõua kooli. Siin on kindlasti, ma enne nägin, ruumis on ka koolijuhte, et võite nüüd ju mõelda, et no mis, et me otsime juba praegu tikutulega õpetajaid taga ja nüüd siis
pakutakse lahendusena välja, et suurendame kaadrivoolavust veelgi ja et kuidas see midagi lahendab. Et ma nõustun lühiajaliselt, see võib olukorra muuta keerulisemaks, eriti nendele korraldajatele, kes seda kõike suunama peavad. Aga pikas plaanis ma näen, et selline vabadus ja paindlikkus, et see toob meile väga palju uusi, väga palju häid inimesi koolidesse juurde. Meil on täna juba programme, nagu näiteks koolijuhid, kes käivad ettevõtete juures mentorsüsteemis, koolid, kus tunniplaan koostatakse niimoodi, et üks päev nädalas juba õpetajale enese arenguks, või valikainete õpetajad, kes töötavad koolis oma põhitöö kõrvalt. Ja neid näited on veel ja veel. Aga see ei tohiks olla niimoodi, et need on mõned head näited. See võikski olla süsteem tervikuna. Miks ei võiks olla igapäevane reaalsus see, et keeleõpetaja töötab koolis, siis käib, ma ei tea, läheb töötab vastavasse riigis, mis keelt ta kõneleb, töötab välismaal või toimetaja tõlgina. Miks ei võiks keemiõpetaja oma teadmisi praktiseerida laboris? Miks ei võiks geograafiõpetaja välja töötada mingit äppi, anda oma ettevõttelt kiidituure? Miks ei võiks matemaatikaõpetaja olla ministeeriumis spetsialist? Ja miks mitte selle kõrvalt ka osakoormusega koolis töötada edasi? See kõik on täna võimalik, aga me ei kasuta neid võimalusi, ma arvan, piisavalt palju. Teeme ühe harjutuse. Võite panna silmad kinni, kui soovite. Kujutame ette inimfiguuri kontuuri. Ja nüüd teeme selle figuuri paljudeks väikesteks tükkideks, nagu pusle, inimese kujuga pusle. Iga ühe pusle tuleb erinev. See pusle on meie õpetaja. Osad tükid võivad mõnel veel olla puudu, teisel võivad paar tükki olla juba kadunud, mõned servad võivad olla maha kulunud, mõnel pusletükil võib olla tolmu peal, mõni pusle on tervikuna kirjum, teine vähem ja nii edasi. Nüüd ma palun, et te selle inimfiguuri ümber kujutate ette suurema pusle, mis koosneb ka suurematest tükkidest. Need tükid on erinevad kogemused, väljakutsed, asutused, ametid ja muud, mis kõik seda väiksemat puslet seal sees mõjutavad, mis aitavad leida puuduvaid tükke, mis aitavad värskendada mõnda vanemat tükki. Ja selline nii-öelda just kui kahes osas pusle on see, millisena mina näen, millisena ma kujutan ette ühte head õpetaja karjäärirada, mis tõesti on motiveeriv, arendav, mitmekülgne ja mis tooks meile häid õpetajaid kooli ja ka hoiaks olemasolevaid, aitaks ära hoida läbipõlemist ja arendaks neid. Kokkuvõtvalt ma tahan ühe asja kindlasti selgelt välja öelda, et ei saaks vale aru saama olla. Koolis võib töötada ka terve elu. Meil on väga häid õpetajad, kes töötavad seal ka terve elu ja kellele see sobib. Aga me peame samal ajal aru saama, et see ei sobi kõigile. Küll aga see kuvand tihti jätkuvalt on see, et õpetaja leiab ennast siis terveks eluks selles ametis. Kui ma peaksin siin täna tegema uue ennustuse, 10 aasta pärast siis aega, siis ma olen juba optimistlikum, kui ma olin tookord. Ma näen, et süsteem ise ka tegelikult näeb, et teatud suured muutused on hädavajalikud, et samade mustritega me ei saa enam edasi minna. Ja seda enam, et meil on neid häid haridusalgatusi, meil on neid koole ja koolijuhte, kes on valmis neid riske võtma, aga seda kõike on vaja rohkem. Ja ma usun, et me kõik, kes me haridusmaailmas oleme ja sellega kokku puutume, saame anda oma panuse sellesse, et õpetaja ameti kuvand, need stereotüübid, et neid positiivses mõttes lõhkuda, natuke nihutada. Lõpetuseks ma olen lootusrikas, et me leiame need kõige arukamad lahendused,
millega jõuda siis paindlikuma koolisüsteemini õpetaja jaoks. Aitäh!